Cześć, witajcie z powrotem na kanale Hard Reset Info. W dzisiejszym filmie chcę pokazać, jak łatwo można włączyć lub wyłączyć dostęp do użycia dla aplikacji w Kiwi TV. Więc najpierw przechodzimy ustawień, wbijamy w dół do aplikacji, wchodzimy w aplikacji specjalnych, dostęp, a tutaj mamy dostęp do użycia. W zasadzie pozwala aplikacji kontrolować, co robisz i jak często coś robisz i wiele innych. Więc jeśli chcesz wyłączyć Google, zrób to. I to wszystko. Dzięki, oglądaliście. Pamiętaj, aby zostawić follow lub subskrybuj. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!